Shvngpè kaq svng pà mvrá dèni rø vdu we gvray mòngkà nø Yohan lega 14 tø 21 ciq kèní 26 ciq hø tàì nø vdè gønshaq nvnggùn lushìlv́m wàí. Ngà dvkv́mkà svng vtoò nø cv̀n gǿ nø ngà svng èshòng gǿ íe. Ngà svng èshòng gǿ svng nø vpèí gø shùngòe. Ngàí gø ang svng shùngò nø ngà vdè gø ang svng dvtv́nshìlv́m íe a lòe. Rudaqí ang svng vkàngpèá kadø í rvt nà gúng nø rvgaq svng màdvtv́nshìshaq nøngmaq svng wa dvtv́nshìlv́m èwa ma a lòe. Yesuí vtv̀ng nò nø ngà svng èshòng gǿ kagǿí gø ngà kà svng cv̀n longe. Vpèí ang svng shùngò nø ngàní pè nø wegǿ yv́ng dì daqshì nø ang nvng v́llv́m íe. Ngà svng mvshòng gǿ nø ngà kà svng gø mvcv́n. Namaqí ètánøng we kàrì nø ngà kèní mø̀í ngà svng dvzv́r daqngà pèò kà íe. Yadv́ng pv̀n nø namaq nvng shvni v̀llì dvgvp ngàí dvtá bǿshà. Iwe vpèí ngà bø̀ng taqkèní dèzv́llv́m dv́nò we nøt shvlǿmshú shànshér pvlàcè namaq svng shvngbe shvngøtnaqnøng nø ngàí namaq svng dvtá bǿ dèzv́lnønge. Dvni gvray mòngkà tá lónì we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.